Yo, what's up guys? Jadi hari ini kita bakal membuka, kita akan unboxing kartu Pokemon guys, Sipi. Tapi sebelum kita membuka kartu Pokemon, jangan lupa untuk like, subscribe, dan pencet tombol lonceng ya guys. Terima kasih. Subscribe itu gratis. Jadi langsung aja pencet tombol subscribe-nya guys. Oke, jadi langsung aja kita unboxing. Oke, ini dia guys. Kita akan unboxing. Saatnya buat mengeluarkan Pokemonnya nih guys. Aku udah gak sabar. Kira-kira kartu Pokemonnya apa aja ya? Semoga aja aku dapet yang kuat-kuat, biar nanti aku bisa ngadu sama temen dan aku bisa menang. Oke, ini dia. Susah banget dah. Susah banget guys. Nah, ini dia. Akhirnya sudah terbuka. Aku rasa. Terbuka lah, please, terbuka. Bentar dulu. Oke, ini dia guys. Sudah terbuka. Ini dia, aku sudah keluarkan. Dan saatnya untuk lihat-lihat apakah kartunya bagus. Oke, kita dapat ini. Ini terbalik. Kita dapat ini. Widih, Dartrix coy. Dartrix. Waduh, belum udah bagus banget. Widih, Arcanine. Ini Dartrix ini bagus banget guys. Widih, belum udah dapat Arcanine aja nih. Lilligant. Ini mantap banget coy. Lilligant juga nih. Ini Lilligant apa sih? Ini aku punya 2 Lilligant. Ini evolusi. Aku nggak ngerti dah. Kita punya 2 Lilligant. Kita punya Comfey, Ralts, Irida, dan Lilligant yang sangat kuat guys. Kuat banget coy. HP-nya itu 200. Terlalu GG. Dance Gravel. Draw cards until you have 6 cards in your hand. Draw card until. Kita bisa membuat kartu kah? Gak ngerti. Aku nggak tahu. Aku nggak terlalu ngerti apa bahasanya. Leaf step. Ini kayaknya bagus banget deh. Kalau menurut aku sih ini bagus lah ya guys ya. Menurut kalian yang mana yang bagus nih? Lilligant atau yang mana? Arcanine ini menurut aku bagus. Jadi aku punya 2. Malah jatuh. Aku punya 2 yang bagus nih guys. Wih, ini HP-nya sama. Wih, HP-nya 200. HP-nya juga 200. Udah terlalu GG guys. Terlalu GG amat ya. Terlalu GG ya. GG. Lilligant. Ini terlalu GG guys. Ini terlalu GG. Tapi menurut aku sih ini bagus. Aku suka yang Lilligant. Kalau kalian suka yang mana? Irida, Ralts, Comfey, Lilligant, Arcanine. Kenapa semuanya itu rumput kecuali Dartrix itu api sama rumput, sama Arcanine. Yang lainnya itu mah rumput guys. Kenapa aku dapetnya yang rumput yang banyak? Rugi banget dah. Gak terlalu rugi sih, tapi menurut aku ini bagus. Lilligant 200 coy. Terlalu gigi ya. Untuk weakness-nya itu api ya, udah pasti ya, kelemahan dari rumput itu adalah api. Untuk resisten gak tahu.
For when your Pokemon first knock out your opponent takes 2 prize cards. Mantap. Oke. Jadi ini adalah yang paling bagus, guys. Yang paling bagus. Pelangi, coy. Dan ngomong-ngomong, untuk yang ada di kakinya itu kenapa kayak gitu ya? Kenapa ada warna kuningnya? Selain itu, dia ini lagi nendang, kayaknya sedang menendang sesuatu. Kebetulan banget hari ini aku lagi silat, jadi pastinya nendang sesuatu ya. Aduh. Jadi ya, cukup sekian dulu. Jangan lupa untuk di like and see you in the next video. Bye bye. Dadah. Liligan. Hiya.